Nací a orillas de una laguna pequeña, una noche de tormenta, con ladrido de perros y misterios de lechuza. En esa casa de barro, supe de los excesos y de la falta de lluvia. Cuando la tormenta era atroz, mi abuela, que era una mujer de larguísimo cabello negro, se levantaba a medianoche, salía al patio, miraba hacia el este y entonces cantaba. Luego volvía al cuarto y se acostaba. Así de simple era. O tal vez de colosal, no sé. Esa forma que tenía de pactar con la naturaleza allá en los toldos. ¡Mari, Mari! Compuche, buenas noches a toda la gente. ¡Mari, Mari! Pulamien a los hermanos, hermanas. ¡Mari, Mari! Allí que lenta ni vio que fachando. Mi corazón hoy, ahora, estoy aquí en el azul, después de tanto tiempo que no volvía. Rodeados estamos de tantos siglos, tanta energía, harán que los cantos vivan nuevamente para ustedes. En el transcurso de la reunión, ustedes oirán canciones que están relacionadas algunas con la naturaleza, otras cosecha tal vez de pena, de dolor, de conquista, de amor, de arrullo para los niños, pero todas con la voz de la tierra, quizá para que no tenga sombras de su identidad. Para andar al trote, bonito cara manchada. El guan, el guanaco. Capu and true, we will you.
Mamá, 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 el canto al tigre, al yaguareté, al puma también. Pero hay otro animal que ha venido a enriquecer nuestra vida mapuche. Ya van a saber a quién me refiero. ¡Oh, güeyo, caballo! Sí, una reverencia. Chaltumay. O Rume Mañón también. ¿Se comprende claramente lo que digo? ¡Ay, qué felicidad! Porque a veces tengo que decir thank you para que se comprenda. Pero aquí no hace falta, esta es mi tierra. Aquí está mi gente. Lo que no está aquí, la presencia del Pillán, el volcán. Pero ellos siempre se manifiestan. Y dicen nuestros mayores que tengo la gran fortuna de poder caminar bajo los cuatro cielos y visitarlos. Nos dicen ellos que cuando el Pillán explota, cuando el volcán se manifiesta, son los antiguos, el espíritu de los antiguos que nos hablan. Por eso este canto dice, ¡ah, Pillán! Está saltando mi pobre corazón, Pillán. Oscila, oscila el volcán. Viene del Menuco la remesón, viene la lava. ¡Ah, Pillán! Cantarle, hay que rogarle. En la tierra de la estatua de huesos, dice este canto que viene ahora, en la tierra de la estatua de huesos,
En esa guerra murieron muchos caciques, caciquillos y coná, soldados, como animales de pampa desparramaron sus huesos mis parientes, como huevos de avestruz están blanqueando los huesos mis parientes. En esa tierra de la estatua de huesos de muchos caciques, caciquillos y soldados de sangre regaron, defendiendo a la madre. ¡Ecale, ecale, ecale! ¡Chelforomapu, chelforomapu! ¡Huichal, huepulumpu! ¡Huichal, tucapucona! ¡Ecale, ecale, ecale! ¡Huichi, huiche, feicha, huichi, vie, feichi, huicha, longa! ¡Pulonga! Pulonku, puwa, wichal, tukapukona, hekele, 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 rekele, rekele, chelforomapu, chelforomapu, lelfun, kinyel, lelfun, kinyel, lelfun, uleñin, polo, pulonku, wichal, tukapukona, hekele, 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 Kakuram choy kere ke kuram choy kere ke linam foro ni foro pulungu chel foro mapu hekele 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 chel foro mapu chi pulungu Huichal, tucapucona, rekele, rekele, rekele. Y así en ese canto volcó la pena. El hombre, la mujer, quién sabe. Voces antiguas, milenarias, que fueron quedando y van pasando. Y como decía don Atahualpa Yupanqui, algunas travesuras mías también. Como esta, que voy a interpretar. Resulta que un verano fuimos a cosechar, como todos los veranos, en la precordillera. Y a veces, cuando no puedo llegar tan lejos, en esta pampa húmeda, en esta provincia de Buenos Aires, cerca, Rojas, la localidad, Pichipehuén. Hay pehuenes, hay una pehueña pequeña. ¿Conocen el pehuén? ¡Qué bueno! El que nos da generosamente ese fruto como es el ngliú. Pero entonces me dicen, llévese, levante el fruto. Pero no es cuestión de llevar nomás, algo hay que entregar. Así es la vida mapuche, un intercambio. Pensé, ¿qué puede esta humilde mujer darle a este hermano mayor? Generoso. Un canto. Solo eso. Mi energía de vida. ¡Acuimapume! Mi Dios, mucho fruto hay aquí en este día, ja, mucho alimento. ¡Acuimapume!
Altman. El viento es generoso, porque va recogiendo todos los rumores y sonidos de la tierra, el viento. La conversa de las piedras, el murmullo del pasto, el diálogo de los pájaros, toda la verdad, cantada y llorada. Pero a veces esa alforja infinita se rasga y deja el viento caer sobre la tierra a hilachas de su melodía. Por eso hay que oírlo al viento, hay que oírlo y comprender su idioma, porque aquel, el que haya sido capaz de comprender su idioma, ¡ja!, no perderá nunca el rumbo, alcanzará la copla, penetrará en el canto. ¿Está llorando mi niña? Oh, mi niño, llora. ¿Por qué llora? En la cuna se va, en la cuna viene, dice el canto. ¿Por qué llora mi niña? Ya.
Esta tierra, entrada en años, reviste en primavera cuando vuelve la luz. Sí, canta los pájaros y el monte canta, cantan los ríos y el cardumen. Canta la tierra y el mapuche gozoso canta porque es el canto de la tierra. ¡Ya! Yaquiliquilengo, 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 yaquiliquilengo. Otro canto al hermanito mayor, ¿cómo no hacerlo si fue el que permitió que nuestra gente no muriera de hambre? Una tarde de invierno, como muchas tardes, todavía por fortuna puedo hacerlo. Fui a visitar a la abuela Angelita Cañicul. Perdón, ¿podemos poner stop un momento? Y Angelita Cañicul me contó que había tenido un sueño. ¿Qué soñó? Le dije. Soñé a mi padre. Lloraba Angelita. Amaba a su padre muerto ya. Lo vi salir, me dijo, del otro lado de la montaña. No cruzó el río, venía con su clumacuín, con su ponchito marrón. Le pregunté, ¿qué anda haciendo, papá? Pero no me contestó. Lo vi irse detrás de la montaña, así como vino. Al verano siguiente, la volví a saludar a Angelita Cañicul. Y ya para entonces me contó que había construido con ese sueño una canción. ¿Y cómo sería esa canción? ¿Cómo es ella? Humilde. Me dijo Beatriz, gracias. Beatriz, hice esta canción para que la cantaras vos. Menuda responsabilidad, pensé. Pasó un mes, dos, 10, un año, tal vez un poco más, no sé, no me acuerdo. Un día me acordé del sueño que les conté, que lo hizo canción. Tomé mi cultrún y quedó esto. Y a veces me dice, ¿cómo es la canción que yo te hice? Porque su memoria a veces se va un poquito. Maguita moti pai, maguita moti pai, na trae la gripai, na trae la gripai, kuñiñi kalma kuñ, tu kuñiñi kalma kuñ, kam trae pai, kam trae pai, ki wanyi piuke, na ki wanyi piuke, pilu cheñi chope, pilu cheñi chope, me agui mi tatata, chu, me agui mi tatata, nanchi la nuke ya neo.
El canto mapuche nunca termina así, como yo lo hice ahora. Sin embargo, me gustó. ¿Por qué? Porque desaparece el canto, como desapareció el sueño de Angelita Cañicol. Así, detrás de la montaña. Y yo me imagino eso, Maguiza, la montaña. Y desapareció la imagen. Otra gran mujer. Quizá ustedes han oído hablar de ella. Lola Kepha. ¿Han oído? ¿Aquí hay antropólogos? Bueno, lo desafío a que busque. ¿Quién fue Lola Kepha? En realidad no los desafío, los convido. Una alta voz del pueblo Selknam, conocido como Ona. Lola Kepha se sentaba al borde de la mar, allá en Patagonia, y entonces cantaba. ¿Para qué? ¿Para quién? Para sujetar a las ballenas. En memoria